Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay sa laang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Oh, lahat iti sweldok, bakit? Nay. Daytoy laang ti sweldom, punsyo. Laang kunam kat nagdakkel day ta nagatad. Ah? Apay, kurang ka di pa dita? Ay, kuwala kay. Oh, apay akasta nga, iti panang mulagat mo kanyak, ludeng. Apay, da ka di rugit, iti rupak, akasta una iti panang matmat mo kanyak. Ha? Ay, awan mo't, punsyo. Apay nga ro, da kasta una iti panang mulagat mo kanyak. At da ka di nakaskas daaw? Awan. Ah, nakaluto ka din? Un. Anya nga, tinlutom asidanta, bakit? Adobo akar ni ti baboy. Ay nawaw, nag-iimasan? Naimimas pa'y kumaa. No kanayon a kumpleto ti awat mo asweldo. Ay, ulitin man ti kinunam, bakit? Ah? Ay, awan, punsyo. Ala, inka nga ro din manggaw, tamangantan. Tanay, kasta unay abisin kon. Un, mabiit laang lakay. Ti kunam kanyak idi nag-text ka kat ada parikot mo, Mari Ludeng. Anya iti parikot mo, Mare. Ti asawak, Mare. Ay nawaw, anya ko matipagparikotam, kat kas makita. Matinuma nila kay mo, Mare. Kasla di na mo ti agaramid iti kalukwan, Mare. Day tangarud, Mare. Agro-pro pa anasingpet nila kay ko. Addangem na, Mare. Anya nga itingem na, Mare. Nasingpet ngam kurang tiyaw-awat na asweldo na kanya. Idi pa'y napalabas atawon ang makadlawak. Nagululi makaklaang taamangan kunak no isunto ti pagapaan mi. Amangan no adamot na ngusaran na, Mare. Anya kumangay, Mare. Dagiti masapsapol na, Mare. Anya kumangay no bilang kat kumpleto matimakan iji balay. Ay, sabali man tagparparik na kanyak, Mare. Anyat kayat mo asawan, Mare. Amangan kunak no adamot ten babae na, kat iso ti gasgastusan na, Mare. Anya? Dua alawasan nga agub obserbarak. Ngamawan mo ti makitak nga ebidensya amang panagnak nga da babae nila kay ko. Wano? Talaga nga taan na laing amang ilimod. Oh, lodeng bakit? Okay ka kadilaan? Ha? Apay akasta ti panang kitam kanyak. Kasla da inaramid ko adi mo nagustuhan. Ay, kwala kay. Awan? Awan magkitgi? Apay nga road asabali ti panang kitam kanyak. Ah? Bagay mo tabaro apulom, lakay. Anya baro Apollo kat no dua abulan nanday ti Apollo kanyak. Si kakit di mo, lakay. Italaang anakitak nga insuot mo day ta apulo. Mala, umuna ako ni kusina, tamangida sarak iti pangrabyanta. Mabisbisin akong, sumarunukan tulatan. Anya ti damagam, loding anak kaw. Kasano amaamuan no adda ti kalukwan nga aramiden ti asawa tayo, nanang? Anya? Apay akas tamanan ti saludsud mo, anak kaw. Awan mutkit din, nanang. Kaya't kulaang amaamuan no kasano. Amangan no adda ti teknik, nanang. Ay nawaw. Sa anak amamate nga awan laeng. Iti anya ko mga agsaludsud ka no awan ti makagapaw. Agpudno ka man kanyak anak kaw. Ada ka di babae nila kay maw. Yak pa'y sigurado, nanang. Nga mas daawak laeng. Takurang matiyaw awat na asweldo na kanya. Day talang gaya manak ko. Kuna lakit din no ada nakita masabali a babae kadwana. Agdwa-dwa ak
taamangan ko no babae ti gasgastusan na nanang. Ay na, kasaritam lang di asawam anak ka. Saan anasaya at akasta apagat atapam ki din? Apay, ti kunayo agpud no lang no da sa baling aramidan na. Sigurado nga aglibak day jay nanang. Ay kat paliiwam ajay asawam luding anak ka. Wen nanang, talaga akasta ti aramida. Anya ti bagayo nanang? Imay niluding dito'y balay idi na palabas sa lawas, anak ka. Anya ti imay na imbaga? Agatap nga da sa bali a babae. Kurang ka no nga mintiyaw awa mo aswildom. Ay nawaw. Kunaklakit din na niya tigapuna. Dahil talaga yan. Pangus-usaramaya ti kwartam. Di kayo madanagan nanang. Diyak maaramin ti mangloko iti anak yaw. Kurang lang tiyaw awat ko a kwarta. Nga puta dabay bayadak a funeral plan ko. Anya? Funeral plan? Funeral plan. Lungon ken sabong ko no matayak nanang. Ubing ka pailaan nga adadagusin lungon mau. Wala, tapno saan nga parikot ti pamilyak. Mao di abayad ko ita alawas, nanang. Kalpasan na, fully paid akon. Nakasaganan ti lungon ko. Adagayam kasta. Sa dino tinagapam si Kapunsyo. Day off mo ita, ngamrimwar ka pailang. Ha? Ay, kwa? Sa dino tinagapam ko na. Kwa, bakit? Anya, kwa. Ampun no ka man, Punsyo. Ha? At the good news ko kin ka, bakit? Amok ngamin, nga ag-overthink ka manin. Iso nga, ibagaklangan kin ka. Anya ti good news mo? Sigurado amaragsakan ka iti bagak kin ka, bakit? Ay nawaw, ibagamon ano anya dayta. Ado pala nga palpalikaw mo. Fully paid din tilungon kan sabong ko. Anya, lungon kan sabong mo't asasawom si Kapunsyo. Iwan bakit? Gimatang akong atap no nakasaganan. Sikamot tan ti sumaruno, bakit? Adto ti sample. Agpili kay ti kayat mo adisenyo. Tarugya kon ahulugan ti lungon mo. Sardangan nakman si Kapunsyo. Ha? Lungon-lungon ti bagbagam dita. Apay, kayat mon ti aginana, Talaga ka di adi mo kayat ti funeral plan? Bakit? Ano ngay ti lungon? Mausar mo to Tapno saan mo't lang agparikot dagiti anak ta. Hey, di nakman reng-rengen, Punsyo. No imbagak asaan, talaga asaan. Di mo ipilit ti kayat mo. Tajakpay kayat ti gumatang itilungon ko. Jakpay kayat ti aginana niya. Saan aga po tagimatang ka kayat mo ti aginana? Ay, sana kas jada bakit? Gumatang ka in case of emergency laeng. Ay, no siya, jak kayat dayta. Igatangan nakit din itilungon kat si bibiyagak pay laang. Ay, unay kamutan. No di mo kayat, di saan laeng. Siyak lang arudan ti agpampanunot tapno saan tayo amarigatan. Kasta ka pa'y mat. Asino ngay ti saan ama kaungat kat ulit-ulitan mat ngay bagbaga. Lungun la akanayo ng timang mangagaw. Ay, makauma! Papanamon ngay bakit? Agsubli ka rito. Luding! Ay, di nakasarsalita po siyong! Ay, nahaw. Saan kayo kano mga agsasaw iti asawam luding anak ka? Talaga asaanan nanang. Ay nawaw. Apay mat? Maasarak launay kan kwa na nanang. Agasam ngay, tapilitan nakit di agumatang itilungon ko. Anya? Si bibiyagak pay lang, kat lungunan ti sang kaibagana. Ay, jakam mo, talaga siguro akayat ng aginanaa. Ay, di ka agungat anak ko. Ipalawag mo lang nga nasaya at iti asawam. Ibagam nga awan pa'y plano magumatang itilungon. Mawatan namat siguro dayta. Kasla di yumat am-am mo nila kay kunanang. No kakasta abanag, ipilit na ti kayat na. Napudot nga rin ti ulo ni bakit ko kanya tatang. Ay nawaw, apay ka naw. Insuggest ko lang gumatang kami ti funeral plan na. Package da jay. At na yun asabong kan lungon na tatang. Anya,
Tapno nakasagana ko man makapili pa iti disenyo akayat na. Ay unay ka na nakaw. Apay ngamin alungon ti ibagbagam. Dakas ka di dadya tatang. Pampanunutak lang at ipagsayaatan mi. No saan akayat ni Mrs. Mo? Di mo ipilit, anak ko. Diyak lang mat kayat ngagparikot to dagiti anak mi tatang. Dahit ti di na maawatan. Respetuam ano anya ti desisyon ni bakit mo? No saan nga okay kan kuana agumatang kay tilungon na. Di mo ipilit. Dahil takit mabalay na pangrugyan ti sana pagkinaawatan dagiti agasawa. Na, mangmangan, ngam di namit ko nang ayabanak tagidan kami amangan. Gimatang pa itinaimas asidaan na, ngam awan mo ti para kanyak. Ay talaga ama naging bubukod da ito alalaki. Apay ako silap ni talo day. Awan bibang mo? Numabisin ka, agtugaw ka ata mga daw ta. Saan? Si kalaeng ay ati kabailan na ti agdiskitar iti sidaan na. Oo, kamanan, bakit? Awan mo't imbagak akastakad. Anya? Ikanak man iti may salata a sardinas, maribebang. Tay small size, maray. Umanay ka di dahi taas si daan nyo kanila kay mo, maray. Siyak laeng matimang sida, maray. Anya? Aging gaitakot agap-apa kami kinila kay ko, maray. Iso asabali ti kaldero na, sabali mo ti kaldero. Ay nawaw, anya ti diyo nagkinawatan aya. Ti sigod lata, maray. Tilungon kan funeral plan ti sang kaibagana. Anya? Ay, jak amoy ti asawak, maray. Saan ang makaaw-awat mo no maminsan? No anya ti plano na, masapol nga iso ti masuro. Kumusta kayo niti asawa manakaw? Kasi iti sigod awan nagbaliwan na tatang. Agburburek lat ti dara na kanyak. Ay una yan. Lungon laang ti makagapaw. Importante nga rod dahi tatang. Tapno saan nga agrigat ti pamilya ang mapanawan no bilang man. Kas kanayon ko nga ibagakin ka. Bay amni bakit mo no anya ti kayat na anak ko. Adan to oras para iti dahi ta abanag. No di na kayat, di saan lang. Makamumutan no anya ti pagidaan na no aginana. Ay unay kan. Na kayo ngay tatang. Amangan no kayat yumutan ti gumatang itilungon niyo. Ta isulangan ti gastusak. On sale da itatatang. At da discount. Ay, paspay laeng anak ko. Jakpay kayat ti gumatang iti lungon ka. Pagpampanunutak pa yan ay magtanay. Sumgarak mo tayo nulungon ti sangkaibagam dita. Makabulan ng tinapalabas ipod nagapa kayo iti asawa manakaw. No siyak ti da kayo, pagsaritaan nyo anasaya at ti may papaniti day taabanag. Saan nga rod ang makaaw-awat dayjay atao nanang? No panunutan tayo, ada mapiman punto ti asawa manakaw. Sabali nga rod mat kanyak nanang. No kayat na ti gumatang itilungon na, ay kat isulaang di nakiramraman. No kayat na pa'y, mabalin nga agpaaramid iti pansyon na di taparaangan tayo tapno naka-advance amin nun. Si kakit di mo't anak ko. Saan adakas ti maadaan iti funeral plan tapno ibagakan ka. Nakasaritak ti gayem kong aglaklako iti lungon mare. Kaslamayat matpiman ti offer da. Anyat kayat mo asawan mare. Gimatang nila kay mo iti lungon, saan ka de? Wen, funeral plan sa dayjay. No sa anak ngagbidot mare. Ada ka no pa'y ti sabong anayon ti lungon. Wen mare, ada ka no gayam kasjay. Hay, day ti ulit-ulitin nila kay ko nga ibagbaga mare. Awan lat ibaga na no di lungon akanayo nun. Kung natigayam ko, ada ka no mat pagmayatan na dayjay mare. Iso worth it mat siguro.
Saanan nga gastos dagiti kakabagyan tayo amabati no ada funeral plan mo. Tanababayadan ng dayjay, mare. At least, makasigurado ka amayat tutilungon mo, mare. Ay na mare, no siya klaang, jakpay kayat. Sa bagay, mare, saan tayo agpapada iti kapanunutan? At dalat tamat kitdikan ka agdesisyon. Imbaga klaang ti amok, bareng malawlawagan ti panunot mo, mare. Mabalin ka ding agsarita talo, ding. May papanitian niya, punsyo. Pakawanan ta ko man ti tunggal may sa bakit. Pasensya ka, no impilit ko ti kayat ko. Saan na kun apilitan agumatang itilungon ko, lakay? Saanan, bakit? Amo ka nagbidutak. Saan na nasayaat nga ipilit ko, no di mo kayat? Nasaya at mat nga rod no kasta. Pasensya ka, bakit ha? Sa pala ko mata, mapakawanak. Okay. Pakawanin ka. Ngam di na kayat asawan day ta. Nga umanugutak iti kayat mo ang mapasama. Okay lang, bakit? Di ka madanagan, tas saan ka apilitan? Maawatak, no ibagam adi mo pa'y kayat ti gumatang itilungon kan sabong muntaw. Ay, nawaw! Kas agasawa, respetuan ti desisyon ti tunggal maysa. Iti kasta naragsak ti inkay panagden na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.